kan parkir Australia, burung gede. Saya udah beli kecil. Kurang, nggak masuk dianya. Oh, ada yang di sini di sebelah. Oh sebelah, Iya. tidak ada. Nah, makasih ya. Lagi cari. Ini dia. Ini banyak kandang ini. Sini nang. Oh iya, kita beli burung bea di sini nih. Siapa? Papa dia beli burung bea di sini. Bukan. Yang waktu itu kita beli burung. Berapa kandang? Kandang. 32. 32. 120. Ini yang gede ya? Iya, yang kecil 200. Yang ini berapa? 200. Oh, ini 270. Ini 325. Nah, 325. 320. Ini anak yang pakai jilbab ya. Emang apa? Yang Buat parkir Australia. Saya punya, saya beli tapi kecil. Ini berapa? Ini berapa? sama gedenya. Glodok ini 35, nggak dapet. Hah? Nyari glodok dulu. Nyari kandang kayu. Nah itu kandang kayu, Ini yang kecil, yang kecil. Yang gede yang mana? Gede itu yang tinggi. Oh Ini ini. yang kecil. Ini untuk parkir, penting. Kalau ini lovebird murah. Ini yang kecil nih. Kecil 20, kalau yang gede 25. Pintunya dibuka apa tutup sih bang? Ya ini mah ditutup. Ntar kalau ibu udah nelor nengokin dari sini. Itu dia masuk Pintunya. dari sini. Ntar masuk dari sini ngangkutnya. Hah? Gede bang burungnya. Ya terserah itu. 20 ya. Nah ini 25. lubangnya segede gini. Ini yang tebal. Ini bang, segede gini lubangnya. Ya itu kegedean bu. Kegedean. Paket burung mah kalau kepalanya udah masuk ya muat. Nah iya tuh palanya gedean tuh. Ya kita lebar. Itu aneh juga apa namanya? Taruh ada ini udah. Sarangnya tuh bang yang bulu-bulunya. Sarangnya pakai gimana? Yang bulu-bulunya Halus. doang. Yang halus. Mohon goceng. Goceng yang cemara. Ada yang gocengan, ibu mau yang gocengan banyak. Gua Kalau parkir cemara nih. 10. Kalau ini yang parkir 10. Ya udah. Barangnya lagi kosong mas. Ini bebek. Kamu ngapain? Bebek. Kita belum pernah punya bebek. Bertiga apa ya? Beli ginian 5.000. Udah beli ini deh. Oh ini ada makanan ikan. Banyak. Sama ini Kan kura-kura. 25. Oh kura-kura sama bukan ikan. Beda bu. Oh gede. Kura-kura polos. Nah ini buat bikin buat hati. Itu lovebird, kenari, Iya palak. palak. Mana nih cepet? Ya. Bener dia nggak gigit. Coba deh. Guys. Sini pegang aja. Coba. Gagal ya, gigit dari mana sih? Ini mah emang jinak burung. Sarung jinak ini gimana sih? Ya kan emang dari lolo Dari, aja oh, dari dari bayi. kecil. Ini kalau di dalam kamar saya terbangin buat mainan. Oh. Enak tuh. Ini enak burungnya. Oh. Ada mau. Kan ada yang galak diginiin gigit. Oh, oh. Ini mah nggak gigit ya, ntar di kamar di